Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg thiab cov neeg txheeb ze sawv daws. Zoo siab tias muaj lub sij hawm caij nyoog, kuv yuav coj peb mus tham txog ntawm ib hauv kuab tshuaj uas yog xyoob ntoo nroj tsuag ntsuab. Yog yuav muab saib los ntawm peb lub vaj lub tsev, ces thaum peb nkag ntawm peb lub qhov rooj loj uas nab npawb tsev ntawm ncauj ke ntawd los mus tsev, tig xub ntiag li peb yuav nkag los mus tsev, ces nws yog sab phab ntsa sab laug ntawm peb lub tsev thaum peb nkag ntawm qhov rooj loj nab npawb tsev ntawd los mus. Sab phab ntsa ntawd, sab laug ntawd, nws sawv cev ntawm xyoob ntoo nroj tsuag, pab thiab txhawb koob hmoov los mus rau tsev neeg txoj kev haum xeeb. Nws yog xim ntsuab. Txawm hais tias lub sij hawm koj nyob tsis ze rau nroj tsuag xyoob ntoo, los tsuav koj muaj xim ntsuab no nyob nrog rau koj, ces yeej pab thiab txhawb sawv cev ntawm lub hwj chim xyoob ntoo nroj tsuag txhawb rau yus lub zog. Peb feem coob, peb yeej muaj tej nroj ntsuab, tej tshuaj ntsuab uas lub caij ntuj no peb txawb rau hauv peb lub vaj lub tsev, thiab peb muaj tej txhia peb yeej nyiam tej nroj ntsuab zoo nkauj coj los txawb rau hauv peb lub vaj lub tsev uas nws ua lub kaus roos tiv thaiv pab thiab txhawb rau peb lub vaj lub tsev, kom tej khaub thuas tej seem cua tsis zoo txhob cuam tshuam rau yus tus kheej thiab yus tsev neeg. Peb kuj muaj tej txhia peb lub vaj lub tsev kuj twb tsis muaj ib tsob nroj ntsuab, ib tsob tshuaj ntsuab nyob hauv peb lub vaj lub tsev thiab. Feem ntau xyoob ntoo nroj tsuag, txawm peb tsis muaj cog hauv peb lub vaj lub tsev, los yog peb tawm mus tom tej phoj, mus taug kev ua si pem tej roob, lossis ntawm yus lub vaj yus cog zaub yeej muaj tej nroj tsuag ntsuab, tej khoom noj txhiam laj txhiam xws uas yus cog nyob rau ntawm yus lub vaj ntawd, lossis peb tej txhia peb muaj teb paj, muaj teb ua zaub noj qoob loo, ces thaum peb mus txog rau tom teb peb twb muaj tej nroj tsuag, tej khoom noj uas peb cog tom teb, nroj tsuag ntsuab xiab, tej xyoob ntoo pab thiab txhawb lub zog rau peb. Lub hwj chim hauv kuab tshuaj hwj huaj los ntawm xyoob ntoo nroj tsuag. Nws tes dej num thiab nws lub yeej koob yeej huam yog los mus tiv thaiv peb, peb lub vaj lub tsev thaj tsam chaw peb nyob, thiab los mus siv tau, peb siv tau los mus cheb tawm cov seem cua tsis zoo, kev mob nkeeg, npau suav phem, kev qaug dag qaug zog, yam phem yam tsis zoo ntawm yus tus kheej, peb lub vaj lub tsev, thaj tsam chaw peb nyob, peb lub taj laj los yog peb lub tsheb, kom cov seem cua tsis zoo ntawd tsis txhob cuam tshuam rau yus thiab thaj tsam chaw yus nyob. Lub sij hawm thaum qaug zog tag kev cia siab, lossis muaj mob nkeeg, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, peb yeej siv tau hauv kuab tshuaj los ntawm xyoob ntoo nroj tsuag ntsuab no los mus txhawb yus lub zog, txhawb yus txoj kev cia siab. Tsis tas li ntawd, hauv kuab tshuaj hwj huaj los ntawm xyoob ntoo nroj tsuag, nws yeej pab thiab txhawb mus rau peb kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev lag luam, txoj koob hmoov mus rau kev nyiaj kev txiaj ntawd rau ntawm yus tus kheej, ntawm peb tsev neeg. Lub tsev twg yog peb mus txog sab nraum vaj ib ncig nws lub tsev yog tsis muaj nroj tsuag ntsuab, thiab hauv nws lub tsev yog tsis muaj nroj tsuag ntsuab, ces yim neeg ntawd zoo li yeej muaj ntsis tau khaub thuas, yeej ib nyuag qaug zog lossis yeej muaj ntsis muaj kev cuam tshuam rau tsev neeg. Tej zaum nws yuav tsis yog 100 feem pua, tiam sis 65 rau 80 feem pua los ntawm kev tshawb fawb muaj ntsis cuam tshuam rau cov uas tsis muaj xim ntsuab lossis tsis muaj nroj tsuag xyoob ntoo nyob rau ntawm lawv vaj lawv tsev hauv lub tsev. Hauv kuab tshuaj ntawm xyoob ntoo nroj tsuag, peb yeej siv tau vim nws yog peb tej zaub, tej tshuaj, tej nplooj xyoob nplooj ntoos, ntsuag xyoob ntsuag ntoo uas peb de coj los noj ua zaub mov, muaj cov vitamin mus pab rau peb lub cev ntaj ntsug, txhawb peb lub zog nruab nrog tej roj ntsha nqaij tawv lub cev ntaj ntsug kom noj qab nyob zoo. Tsis tas li ntawd, zoo li cov nplooj xyoob los yog nplooj txiv duaj, los yog ceg txiv duaj, thiab ceg ntoo txiv huab txhib, muaj tej yam ntoo peb yeej siv tau coj los mus nqee ntsuj nqee hlauv. Txawm peb tsis muaj qaib qe, los yog thaum mus poob plig rau hav zoov hav tsuag ya kev ya ncua, yeej siv tau ceg xyoob, ceg ntoo, nplawm txiv duaj los mus nqee ntsuj nqee hlauv nyob ya kev ya ncua, nyob rau pas dej pas iav uas thaum peb npaj tsis tau qaib qe los mus nqee ntsuj duab ntsuj hlauv ntawd, yeej muaj kuab, yeej pab thiab txhawb peb los ntawm yus txoj kev ntseeg. Tsis tas li ntawd, feem ntau ua li kuv twb hais lawm, thaum ib tug neeg muaj mob nkeeg uas nws qaug zog tsis muaj zog, siv cov nplooj xyoob nplooj ntoo lossis lub hwj chim kuab tshuaj los ntawm xyoob ntoo nroj tsuag li kuv twb hais no yuav pab thiab txhawb tau rau tus neeg ntawd kom nws muaj lub zog tuaj, kom tshem tawm nws tej mob nkeeg. Nws yuav noj tej zaub, tej txiv hmab txiv ntoo uas los ntawm kuab tshuaj xyoob ntoo ntawd mus pab thiab txhawb rau nws lub cev ntaj ntsug, yuav tshem tawm nws txoj kev nyuaj siab, kev npau taws, kev cib nyeej, kev tu siab, kev tag kev cia siab. Yog thaum koj xav pab, xav tau txoj kev pab los ntawm hauv kuab tshuaj ntawd uas muaj tej yam teeb meem zoo li no, yeej pab tau daws tau tus kheej li teeb meem. Nco ntsoov hais tias yam twg yog peb ntseeg lawm, peb siv mus yus lub siab yeej kaj lug hais tias kuv siv yam no mus yeej pab thiab txhawb rau kuv tiag tiag. Yus lub zeeg muag pom li cas, yus lub ncauj hais li cas, yus lub siab xav tau li cas, ces yam ntawd yog yam pab thiab txhawb tau rau peb. Hais txog kev yuav mus thov hauv kuab tshuaj ntawm nroj tsuag xyoob ntoo, yog koj yuav mus thov txog ntawm cov nplooj thiab lub ntsis, koj yuav tau mus thaum sawv ntxov, ua ntej lub hnub tuaj los thaum lub hnub tab tom tuaj ntsa iab, uas tej nplooj xyoob nplooj ntoo nplooj tshuaj nroj tsuag tseem sam lwg nyob rau thaum sawv ntxov ntawd. Nco ntsoov hais tias thaum yus yuav mus de lossis mus thov ntawd, yus ua tib zoo mus thov thiab ua tsaug rau hauv kuab tshuaj ntawd. Zoo li txheej thaum ub muaj tej laus tej txhia lawv tseem nqa xyab ntawv mus hlawv rau tsob kuab tshuaj ntawd thiab mus thov. Tiam sis yog peb ho npaj tsis tau li ntawd los yus ua tib zoo thov ua ntej yus yuav de daim nplooj tshuaj ntawd los mus pab tau rau yus. Ces cov kuab tshuaj nyob rau ntawm lub ntsis lossis cov nplooj ntawd rau thaum sawv ntxov peb coj los siv tsau dej da, coj los tshuam nplooj qhov rooj, lossis coj los tsau haus, siv cheb peb lub vaj lub tsev, nws thiaj pab thiab txhawb muaj kuab hwj huaj pab tau rau yus thiab yus tsev neeg yus tus kheej tiag. Tsis tas li ntawd, yog koj yuav mus thov kev pab kom nws txhawb lub zog rau yus xwb, yus yuav tsis txiav tsob nroj tsob ntoo tsob tshuaj ntawd, tab sis yus mus nrog nws tham thiab ua tsaug rau nws kom nws txhawb lub zog txhawb koob hmoov tsom kwm pov puag yus xwb. Feem ntau yog los ntawm tsob xyoob, tsob ntoo, ib tsob tshuaj ntsuab. Ces koj mus thaum lub sij hawm 10 moo rau 12 moos tav su uas tab tom lub hnub tuaj ntseg ntawd rau yav tav su ntawd. Ces yus tsis de thiab yus tsis khawb lub hauv paus lossis tsis txiav tej ceg ntoo, tab sis yus tsuas ua tsaug rau nws kom nws txhawb lub zog koob hmoov rau yus, ces yus rov los mus tsev xwb. Feem ntau cov mus taug kev ua si tim tej roob tom tej phoj, lossis muaj tej nroj tej paj, tej tshuaj ntsuab ntawm yus tog vaj tog tsev, los yog tom yus tej liaj teb. Tsis tas li ntawd, yog koj ho xav thov lub hauv paus lossis cov ceg me ntsis ze ntawm lub hauv paus ntawd los mus rhaub ua tshuaj haus, los mus siv ua li kuv twb hais lawm, ua tus nplawm txim duaj lossis ib tug ceg xyoob ceg ntoo los mus nqee ntsuj nqee hlauv nyob rau ya kev ya ncua, lossis ho thov coj los mus ua ntaiv tuam rau ntawm qhov rooj thaum yuav nqee plig tej ntawd, ces koj yuav tau mus rau thaum lub hnub qaij lossis thaum lub hnub yuav poob nyob rau thaj tsam 4 moos rau 6 moos tsaus ntuj ntawd. Ces yus yeej thov thiab ua tsaug tib yam nkaus kom yus coj los mus siv kom nws pab thiab txhawb rau yus. Feem ntau peb muaj tej txhia yog peb yug rau lub xyoo uas xyoob ntoo nroj tsuag ntsuab ntawd, ces txawm peb nyob rau qhov twg thiab peb mus qhov twg los peb tsis zoo lam tau lam txiav tej nroj tsuag, tsis zoo lam tau lam txiav tej xyoob ntoo. Nws kuj tsis muaj teeb meem yam twg thiab, tab sis mas yog yus txiav tej xyoob ntoo luaj tej nroj tej ntawd no ces tej thaum ua rau yus tsis tshua tau loo nyob thiab, tej thaum kuj ho npau suav phem tej ntawd thiab. Ces yog peb paub hais tias peb yug nyob rau lub xyoo uas xyoob ntoo nroj tsuag ntawd, ces peb yuav tau hwm tej xyoob ntoo nroj tsuag ntawd me ntsis. Ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej los mus koom rau Vaj Kaj Siab. Peb txhua tus ntseeg mus rau yam zoo, ces peb tau txais txoj koob hmoov zoo yam zoo ntawd nyob nrog nraim rau peb thiab peb tsev neeg. Tus ho tsis ntseeg thiab tsis nyiam los cia siab hais tias koj yuav tsis thuam thiab. Muaj lus nug yam twg txhob ua siab deb sau ntawv tau rau kuv ntawm tshooj no, lossis ho nrhiav kuv nyob rau lub Vaj Kaj Siab hauv Facebook. Nyob zoo rau ib tsoom sawv daws.